Kuya Bogs. Ay, okay nga ka. Ano nga, ano tim isda yana? Amo la di. Pero nga hangin, baga na. Isog. Umulpot man. Ano man ito? Eh, may tinubli ko la ini. Ay, di mo ito pagpinanakupan, basig ang ito. Ay, ito, dagat. Gudti pa ito. Oh, no! Pinanakop ito, bisan tini nga mo, gudti ba, kuri-kuri na niya dakpon. What? Tutubli na lang yan dito dagat. Ay, oo, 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 oo. Ano man ang ginamit ito, panubli? Ay, kay tubli, ano pa man? Oh, pwede baga makurang iyo, ay, makautang-utang la anay. Ay, nga buli ka, husay man it mga utang-utang. Diri buli taga card, asa tungganon. It paragisda, nagbabaligya, trabaho lang, walang personalan. Ang negosyante, masiring ka na liwat ha akon, nga ngalong magsangkay man kita. It nagpapagabuhi, pare, waray sangkay, waray bugto, waray nanay, waray tatay. Trabaho lang, walang personalan. Oh, no! Di ka man napautangan, di ka ang pamilya, kan diri na lang ito. Kay di, kadamo niya ka. Ay, mga bisita ko, pakura-kura pagdakop. Tara, tara. Diri man, diri. Layas kamo.